tuleb Sergei Terehov meile uuesti . ei ole peatreener Deniss Belovi , aga tuleb Sergei . Sergei , mida sa mängu kokkuvõtteks ütleksid , kui kolmapäeval on 1-1 mängitud sama võistkonna vastu ja täna tuleb 10-0 , siis võib-olla too välja , mis on see kõige suurem erinevus , mis juhtus ? No nii näljaselt Paide tuli , et tahtis kiiresti mängu ära otsustada ja see õnnestus neil , et kaks need ründajad , kes tulid esimene poolek , vahetati poolel välja , eks see sõnum võib-olla oligi , et esimesel poolel mängu ära otsustada ja niimoodi ta oli , et natuke võib-olla naljakas , aga sellise skoori pealt , aga ma arvan , et teine poolek mängisime palju paremini ja ütleme , individuaalsed oskused , need , mis meil teine poolek löödi , need olid sellised mängulised väravad , kus otsustas individuaalne meisterlikkus . esimene poolek , kõik need väravad , kuidas see mängu alustasime , see oli katastroof . on see natuke paratamatu , et nii noore võistkonnaga , et üks mäng õnnestub hästi ja siis nüüd siin suvel sügise hakul on suuri kaotusi sisse tulnud ? Kahjuks küll jah , pean seda tunnistama , et stabiilselt terve hooaja ära mängida on päris raske , aga ma arvan , et iga aastaga iga mängu nad lähevad , karvastavad ja mängivad paremini , et vähemalt lihtsaid väravaid võib-olla ei tule nii palju . mis on Leegioni jaoks nüüd põhiline hooaja lõpuks ? Püsima jääda , ega muud ei ole . aitäh , Sergei .